Naswa ban perkemau ni kum kerjat beriu pada kum kerjat beriu kemau haswa do kat kendai spa sau punyo haswa do kat kendai spa sau punyo pada manga babi kum kerjat beriu ngem dei kinong India ihap Malaysia kita lagi history do kerjat beriu haswa do kat kendai spa sau punyo manga babi kum kerjat beriu ngem pandai kinong India pada kene dia do kat kendai spa sau punyo bat sau pura pada bagi sekalalong kita kinong India kaya kabajan hau kenai spa sau punyo o ki boli ila ran ban mino na gani garwi ke jonga ta jompi ringkat lembat kita gi wei pat ki hima ki bakil sensyar shati spori thor pada ila ran ban ino ban plat no ingi na ga jikte marau ke jompi ban ha kata kapor pada ki doli ila ai hanga be pi kum ke jat reu lai tini ki jingjie kabani kong langin pineso bergarwi India kabar langin pineso batka East Pakistan untuk kupur mental tip eka kum kari Bangladesh lani yelong independent lani yelong lanjut peta tadi lai tini ki jingjie kabla bu akamat jonga jompi kum ke jat reu rei peta kum bak history kan batai bakkan yatu bakta ki nyonglam ki jongi kila rai ban pinesno batkari India badai nadu kata peta gila kelalong kinong India don kiba hau kenai spa sau punyo kila room kila join ling bag instrument of accession ban room bakari India ban pineso don kiba pineso haru kenai spa sau pura pada kila pineso bakari India ban gila kelalong kinong India nadu kata kapur pada ringi songo pada isongo bagi don kita kinong ilam gitu ki pamsua kita kinong ilam ki kraw perkat ki he jabieng kirang yasa kirang yata ki bagi sempak sensong pada na kata jonga jopi kum ke chat riu ni songo khamtam yau taw ngi khot u ba jon lani reverend JJM Nichols Roy udah orang ba pada om dei tamu dei start u champang dei ru uta boyo i jingai ya kalau wei ke jonga jopi kum ke chat riu ulai lupa pada bagi kum ke chat riu ni ke chat riu ka batang sitro ni ke chat riu ka baret pat pada ulas tu lupa habangi pineso bakari India ka bayar pada ulas tu pa lam na don do ka an ka kerpang ka baneda yang ay pikum ka janriu o ngin syakir phepno hakta ki hepat ki pada po rithor bat kan poiru ka bangin jakerteng kum ka janriu pada mata daw pada undiu khau pakhat niu rang ba ulai sat na kata jonga jopi pada hang thi hapo telthi o ngapet ke mau ka janriu pada hadu mentah mana om dei tang haus nam kakenai spa sau punyo sau pura hadu mentah mana pada kum kecat meriu kum kecat meriu mau kecat meriu kum kecat meriu kasih pada kendriam upenar uboi luar maram lengam gide yo kecat meriu kasih kabayang pada angin dei berkelat berkubu kasih kendriam upenar uboi luar maram lengam pada idon tang kumba khat sau laktam hadu mentah kecing berbulu ini. Ni dalam tangkum bakat saulak tam, pada. Hadu mentang ini kejat mendaya kubar tang sitro, pada. Kajong ini kini, lada rayu kasih baro, nak ini kejela kejongan kejopi. Habang kasih kebun kendiam penaruh boy war maram lingam baro, lada rak, nak ini kejela kejongan kejopi. Lalu ini perlu garu kejungi, lada rak mentang pada. Balai bu yang ini. Hang tei apo tang akan nombak kau kata pada imkran ya kejela West Bengal imkran ru ya keri India baro boy nyong le bu ya kasih tang apo nombak kau kata pada ilaja bangin jak kerteng pada tang nombak kau kata namara nombak kau kata pada tang nombak kau kata kajimbun brio galong bagi don nado kumba chispa sampusan lak tam kibriu tang apo nombak kau kata ngi dan takat do hapo kejela berkuai kasih dan takat do udan tangkat sau lak tam pada dari mata daw kita kini ulang jungi kamta murabran JJM dan kontrol lai lupa pada bahkan dan kejingma habang ipin so berkari India dan dan gunung an kabaneda kerpang ini kum kirit pan dari mata daw pada ularung hapo konsen assembly ulayo galat pada bandrung hapo konsen assembly pada saat nak kata jonga jompi hak tu kupur pada ulurung hapo konsen assembly pada nyapan stu kai ke konsen assembly kani ke konsen assembly kani kita ke yeng dorbar kabala thau kerpang marsio lanjut ke India kabak kini syong kini perkat nak kata kalawai jo ke India barang jo por pat ban sna lade ban wandra
ia kata ke Constitution of India lade kerti secara jokeri India kata kali ke Constituent Assembly pai ba UJJ de Consroy ulio bandrum hangta ponwaya sa kata jonga jongpi pai ba bakam de masuk kam de masuk don shibun kibla persya kiwei par kinong mi kmat na kiwei par kibenta jokeri India kibla persya horket hordang Euredan JJ de Consroy nak kata ke jingdawa ke tu ba ke jingpan ke tu ya kata ke an ke kerpang ke banedai ku kirpan riulung khamtam sagare ke dong ke than nam mingi jogari India mereka masuk tenak pai ba apa sunat ke dong ba ha ke ba khadu ulala ban penkongo ulala ban penyapnya ya kata ke persya ya ba ke Constituent Assembly ba khamtam Dr. B.R. Ambedkar ko chairman jong drafting committee jong Constitution of India ulah pediang ya kata ke jingdawa ke jong Reverend JJM de Consroy bat hanta pai ba kane ke krendet ke ban rio kane ke bagi tip ke 6 schedule kala room ha ke constitution kane ke riti secara jong kari India pai ba bat kane kata kamangiwan apreng jong pi ni por ko mta bat ina ka kane ke krendet ke ban rio kane ke 6 schedule jong ke Constitution of India pai ba kamangiyo ya kita ki Autonomous District Council Pada kata pai ba ngiwan preng jong pini por ke banta nama ke District Council pai ba la tha ba kanong kata kabalong ka state kabanyada yang IP kum kerjat menriu kata ke dei ke District Council pai ba ban ngem de ban klat yang ni gawai du abang ye kran ke District Council pai ba ngem de ban snow tu bakla ke District Council ke bang idon men bang idon don ba ke jela Assam pai ba ke District Council kepada Klan ban kepada Bor sisa Mereka District Council hadir mengayo ialah ke jong ke jela pai ba ngila sensyari ladi pai ba kata District Council ke bubun ke bor ke joka ke bubun ke ikhtiar ke joka las lodno bat ke dan tak kendian ke bor bat ke ikhtiar kum bagalong menta ke District Council ngim de ban kred yo pi ong ba ke District Council ke ulong ke dan bor o men ba bingilang nginak dan bat ke jela Assam pai ba ke District Council wat ki an ki ba penmi da ke parlimen Wakian kiba pemi lingba ke Assam Legislative Assembly atau por pada omla ban pentrikam syakir ki jaka ke bagi don ki District Council klem dayo ke jing menjur na ke District Council hadu kata ke jing don bor jong ke District Council nrai menta pada ke hukum kata ke bor ke District Council kam don shu kadon tangi bor ba kendiat pada ikhtiar ba kendiat nrai wala kata pada larangi penuh kamu ya ka pada kani ka jikerku nak kata kari ba kancan pendiu ke jonga ba kecubi ngan ata ka wikan uksa ilang sibul na ngekren kumno ka District Council kulong kum ka state banyada yang aya pi kum kancan pendiu wan system ta ka wikan uksa pa ta ka wi likely ki District Council apo ka jala megaya kata kali ka Khas kancan hills ba ka Garhils Autonomous District Council bakini baro likely ki District Council pa ta kila penmi ya ka wi ka an yang kabalatip kum ka yaka da kata trading by non-tribals regulation bakat kum kani kaan pada kani kaan asna kerpang banyada yaka kamai ke kaji yaka pelangja ke jonga ke jongpi pada kata di kaan mo kata di kaan bakani kaan pada kani kaan kaong ba unu ubam dari utrairi trai muluk Upana syabar jo kerui ke jongi syabar nak ke jela ke jonga ke jompi pada umla ban surung kat bemen berwan menteri ban ketak ban kamai ban kaji hapo kane kerui ke bait ke jonga ke jompi dalam dayo ya kata ke jing itu lani ke bor lani kata ke license napo ki District Council lani ke basolingo pada ngasolingo sanpuartli kisnem ngilayat kum ke jela dai abang ipet abang ikir tiang dien pada khamtam baru ni ke bor ke pemerintah kada barang mi na gowi ke pors gowi pangi bakata ka hok jongi habi de ka kamai ke ji ke jonga ka jopi kala nang betut na kiti ke jonga ba ke jopi balai pet ke nuksa pai ba pet ke nuksa apa piwan tan seselong apa piwan sepo nong ba selong olat no la piwan apa mulai ke nunglam de gowi pet ki benta jong ka selong pai ba watang apa bisim ya ka kali ya ka taksi apa bisong ya taksi pai ba Kangit skambut nak renjo piblai bawat kita ki bakamai nya taksi hapo silong labut na kita ki bamdai ki try mulut pai ba la sakni wat ya kata ke kam man kamai taksi ha kita ki bamdai ki try mulut pai ba o piwan sepo silong pelit po yodu kayo ka bakentang jong ka riu pai ba o pinung po yodu nyau pong nak kisispa
Ubak kamay na po yudu. Day utray muluk. Uday manabar. But na katapay ta. Pipet ya ka yudu. Nadu kidukan kiba he. Kiba kamret. Marwat kiba syong po madan pa ta. Kiba buon kita day kita. Kiba day kitray muluk pa ta. Shadow ka district council. Yapan bu ejikli. Shadow ka district council. Lagalang po Jantils. Lagalang po Kasils pa ta. Shadow ki district council pa ta. Bangangan ong report ka pamantangan nung bakla. Baga district council baru sikata kala feel pada banyada yanga pat iapi pada kala feel banyada nagam jonga jompi badine mata pada kung ka voice of the people party ngong iso sarong para na jompi ki pada dong susung jonga ni bisong namdong lema konsensi pada jelai baru oi pada ngong iso sarong namang idon yu president rangba juni ba arden melo besaimat maka por ubat tang riubenai kung siyan Jong Kakasilis Autonomous District Council pai ba tang riu benai haus nam arajar khatsau kini ki MDC ki pamanta pai ba lagalong po Jantils lagalong po Kasils ki bat balat panek sansnem ki bat adun rius nem pai ba nei kai ka makile ngin se pechibit kai ka makile pai ba nei pai ba arden ba tang riu benai kung CM Jong Kakasilis Autonomous District Council ba kini ki riu benai pai ba ulah penbet ulah penkut ulah penenti ya ka yudu hantai po silong kahap apo ka jingpet ka jikbi jong ka Kasils Autonomous District Council limbau sim jong ka hima melim pata ulah penbet ulah pelong ka yudu pata kata ka long sisya ka ai ka jingmentoy yang i pardo ki parasam nan mo mga pata tetapi poy yudu ya keren bagi tu minong syong yo apo yudu ki balai kendo yo ba atan arjar khasa pata kinsa itu kinsa batai kai ka kam ni riu ramba ulale pakai ke jikurku kapag yo nakatakan riu benan kapawa arden usensyar padulong usian jong Kasils Autonomous District Council padong nangata pa ta hakin riu benan kibawa arden ulong usian watang kawai pa ta tang kawai ru ka trading license dan issue sya kita kibamdai ki try muluk pa ta dalam issue watang kawai ka trading license kata ka voice of the people party pa ta darang ilong ka merkeli lagi dokam menteri ya ka JHDC menta baya ka KHDC menta pai ba wa se RTI ngong ka cholai toyo long pai ba ki basta wa ka RTI laga dong po Jantils Autonomous District Council dan na po Kasils Autonomous District Council wa ka RTI pai ba hagri ke san rius nem kan no teli kan no spa kan no hajar ki training license kila issue ba kila ai syakita ki bombe ki try muluk ki jonga ki jompi ki bombe ki pardo ki parasnam ki jonga ba ki jompi hamta pai ba selap habashan baga district council kamshim la pendap hok ya ka kamram kombang la penshet ya ka hapo itai bor ba ikhtiar bang la penkup ya ka pai ba ka voice of the people party gong la upai ba ibet bangam dom jingar pentin upai ba pensyong ba upra menta la kalau hapo Jantils lagalong po Kasils Autonomous District Council on pensyong iupra baru pra lada ulet apo District Council ban form ya ka isi pa ba kapanikong galong bangin kular kamat jompi bangin penong kamhok ya kita ka bor ya kita ka ikhtiar bala pengkot hali kong kita ki MDC lingba ka District Council pa ngin penong kamhok ya kita ka bor ba ka ikhtiar ba om nakatapay ba ka VP kala ya po District Council sangaway pa bagan le bagatari ka thong go jogi kong ong wat ka jala baro koi nama ka nong rem pa ba namda ka senchar ka kadar po ka jala glong banwanra ya ka senchar kadar ka khul ka basuba ditanga ni pa ba kabala ban weng ya ka jinge kabala ban weng ya ka jingduk kabala ban weng pa ba ya ka jingle sidang khabat bangiyong lalu pa ba open syong yung pra mata po District Council ngin weng ya ka jersey ka bangsap bampong kabajelay hantai hapo District Council batari ka thong jo voice of the people party ngaskwa anora pada ngaskwa anora khat jo pini po kamta ngaskwa anora dang hajini ki khiat si pada ka CAG kata bangong ka Controller Auditor General of India kani kare ka constitutional body ni klasna manu kani ka bami na ka constitution na ni committee in charge of India balabu ya kata ka CAG pada manem nu
ban pet ban kbi yang kapisa ke jong pai ba hamba kalami pada ban penteri kam hok yang kata kadai ka CEG pada CEG pai ba kalau penmi live di report hari kendiat ski ke report kembali kong pada CEG kan kalau ba kita ki MDC kamtam mapok hasil autonomous district council kita ki MDC pai ba Kem Shinala ban ai jingken yang ki po lak kabla ai shaki ban pentokam nakamta kajinokam kajo pai ba kem la ban ai jingken ban bamla ban ai jingken ni astu pai ba shano galet kata pisah ban kabar pai ba ke jersey ke ba CG kelasai habis ba district council ke dei ba ke thakam bean kapo district council ke district council ka CG long pidokam wen kam marbor pai ba ya kita berhati ke prapu ar prapu layon babla bean kapo district council ba pai ba dong tamne baru apni district council kemdonnya kata ke recruitment policy tadi ke policy thakam pai ba pada bigong ladau pai ba perkup akai ke bor in rapat yang recruitment policy hari district council kenang ba kanong tonsyu kata ke thak bean tapi dia bagi kam kapo ki district council kum bakalong hadu menta mene pai ba kata dari voice of people party bakabalai pai ba ke depot kabalami nak CG kai dei kata ke pisah ke beri pom klur hante pok hasil autonomous district council ke pisah lagi pom klur kami pai ba Banjna yang kita di building Banjna ru ya kawaker resort ke district council pai ba mereka basosi kalong ba kapisa klabi di po klur mereka kam shin lalong kumba gre banlong ngale dan pi banpet dalam kijong kikmat pai ba ya kata resort ke district council ka kapisa lami dari po klur re bangale banpet ya kata resort pai ba kapet kijing te kijing sna om iya ban om ta om iya om padda ban om ilahi ban pendek pada yang kata Rasul kata kerja jersey juga bangsa bampong kemudian hangti kapok hasil pada project autonomous district council pada kabimpi kalet pada ban pendek pat yang kata jersey ban penokam hok yang kata bor ber ikhtiar pada penkup lingba kekeret ke Rio juga constitution of India oh ya keren pada ya keren oh apa kiwan nampak ke MDC election kita oh ke MDC ke district council ke state ke Jalan Rio oh ke banjada ke panggil kendo siap ketian ke telit ke bang ke di kumta pada kiwan kat jompi mereka basosi pakalong pada kiwan tambah penbit yang IP tang haswa ke election antara kut election pada kita kelah yang apa jadi kata ke beja pada kata ke beja tam hangte po hasil autonomous district council ngaswa boleh yang ini ke city pada kapan pensya ini kaya kakam kapan kita orang menyadar yang IP kita menyadar ke kendo siap kamtam pada oh menawan sutu kamba ya ka jing song shan song sup kamtam pada pi kita song shan itu matan kamtam support di border area pada border area kapan pulih di mesti kepada penja hangte po hasil autonomous district council pada kene mesti kan pulih ka kom bakalong pada kene mesti kong ni lapa Kaya Muslim Arajar Arpuar. Kaya sila pa siya Chief Executive Member. To the Chief Executive Member, Khasil's Autonomous District Council. Sir, we the unseen from the National People's Party MDCs, having had a parliamentary party meeting, have unanimously resolved the point number 1. We support the MOU signed between the government of Meghalaya and Assam regarding the border issue. Bagaimana mesti kalau dia pak dan kita ki MDC juga NPP pada ki MDC juga NPP. Siau CM. Bagi lawan kum ni, yang bangi ki basoi kerteng harum. Nak NPP ki MDC. Hadi belai kedua belai siang ke meeting. Gila rai. Ban ai ke jingshan ke Bapura. Ya kata kajingnya soi yang kata ke MOU. Hapdeng ke government of Meghalaya. Bat ke Assam government. How we day but the border issue. But game never klep pada kaya baca. How do you them? Baka sarkar Meghalaya. Kalau rai ban linam ban IT. Ya kata kijaga kepada kaput. Syakari jela Assam pada. Oh dikeren banyadan nak kata jangan pi suara election makare kamera ngocoki pada. Rai pet gilai. Bakuno ki kloy ban dia pada. Nak kata jangan jopi. Bakare kanom jatang hati pada. Kan jatang hati kan jaru segini kijaga gitu ngap itu pi badai mak tadau nak kalian jogi kong ke parti
Nagalian jungi kum ke parti. Ilabu apa ke manifesto jungi. Pada apa ke materi kam. Jo ke parti jungi. Hawe ini bagi kapur pada gelong kum ni. Kejing pet kerpan. Ban penbet kerpan. Ya ki jaga bagi beriu ke badan hagi tain kapur. Ban pet kerpan. Ya ki jaga bagi beriu ke badan hagi jaga kapur. Berkabar kijingnya kaja pur. Ban waknya halor kijingnya kaja pur. Bat ke asam bat pet perman. Ya kijing jingban nakapur syakapur. Ni padam nakapur pada. Ni mereka sorkan mereka kapur makli du. Hang ni kejela apa kejopi. Hendai kum kita kinong pet kinong kwi kinong da. Ya gerti ke surga kendong ke siap nong. Kami bila dah geran nakapur kong. Kan pet kerpang ya kita cakap bagi kita nak tahan kapur pada. Pada om kata kau kan waru kilat kilenti. Ban penbet alo kejingnya kejapur. Baka asam. Ban pet perman. Ya kijinglong jingman nakapur syakapur haki tahan kapur pada. Tetapi voice of the people party. Bagi scam pada. Kadang datang kejing sedang lenti jingya nanti kejing. Iron kau ke parti mentang iron. Apreng jo kejing elek tama. Iron apreng jo kejing mare thong pada. Bagi kermen bau pada untuk poi ini syakathong. Berkathong kejing gelong ba. Ka vimpi kan sensyar marwai. Hau arpo prangin ko pada. Kita juga gelam no ho yo ko. Untuk VVP ngiyong em ko. Nama lada pipet pada. Tang nak MP election ke baladat. Tang nak MP election. Nak ilai pun real tri konsensi. Upra ula job nak ilai pu artri konsensi. Kenpok na baro ki konsensi. Hang ne po jadi baro nyau tri pada. Bangahong kamdon kajing artien. Kamdon kajing artien. Balara kadai ka MLA election. Hang ne ka MP election ke barang sudah pada. Kata upra ula dapat sensyar. Upra ula dapat teriak ke kamu. Upra ula dapat penbet. Baru sedang berpenbet. Yang dipupur hikam. Apa ni kejala kejala baca fi. Daripada tak tu ini syak lang. Bagi voice of people party. Hadu arpo pra. Bagi nong kesan nong pipi wanong ki. Ya ini bagi voice of people party. Bandara ya ini bagi pipi pada. Ha kau kasi. Kau pipi kanong selam pada. Hilai syak mentala kumpan news nem. Apa kajing sensyar. Jom ke MDA 1 bagi MDA 2. Ini syak sang kumpan lais nem pada. Sang laisnya ini Aisyah baru arpo pra ngin penting kena upra udah iban pe upra udah iban kawe upra udah iban sensyar hari kejela kabai kejonga bakajong pi bat kam tapai ba ngin sedang menta lingba kali election MDC syakini ki artri ki district council bat kan artien pada ngin yo ikajingan ke barat ba napi kinong kesan kinong kesan ke barat ba Jom voice of the people party. Pai bangin ni berkelat. Bangga berapi. Idon dia kebor. Mungkin mau disiplin ti jom apa jom kita tak. Idon dia kebor ke kerpang. Edau. Yo prak bangga weru ini bersama tadi. Ada yang sesmat. Turun tidak sesmat pada. Edau pai bang sisi ni prak. Bangin terung yu hapo assembly. Ini pertama laisin lewat. Lain pertama. Ini tidak yu prak. Ang report ng tangin, pertama do mesin ngin rakiti pada. Nagkapalit tayo ali walang. Ngay siya license laiwan. Habra. Sesin patna do kamesin. Nai kasur macam apa ke baro ko wis nong kanyo so. Bupra mata ulpe hangani ke konstituensi, hangani ke sinong ko jopi. License laiwan pada. Habra. Kublai sibon, kublai siya dago, kublai